main sab sanai ba. Nasik bai de kisa muni suru suru. Go. Chengsinai. Tongoi, tongoi, tongoi. Tongoi, tongoi, tongoi. My dear friend Khokon Debbarma, Chengsinai. Sir, kok sanai, ner da. Na, kitsa sanai. Sir, start. Sir, sir, sir. Phung kaham joto Tripura hani joto lukurokno tai tini phai manjaknai joto media friend rokno norokno o jorao hamjakma chibai yapharo. Yamrok Trust tei Langmani Chati Club ni wngwi chini lukurokni bagwi chwng kaisa koktwma kaham chwng tubui phaio, specially football no twiwi. Chwng bwskang 13 July salo Independent Knockout Football Tournament kaisa khlaijakna thangwi tongo. Yamrok Trust tei Langmani Chati Club ni bisingtwi o thwngmung wngnai Sarat Chaudhary GB School, Simna, Kwtal Hati, Kokborai khe Notun Bazar oro. Chini kwbangma chwrairok, chini bororok, siklarok tini football thwngna kwrwng kwbangma tongo. A thwngna kwrwngrokno chwng borokno sep rinani bagwi chwng o thwngmungni sep chwng borokno rinani phai phasingo thangwi tongo. Aboni bagwi norok joto lukurok tai media rokni chubachu chwng belai khai nango. Aboni bagwi chwng tini norokno ringwi chini o football mwthangmani no tei chwng norok bai awai khlainani bagwi chwng sep manmani bagwi bo belai khe chwng khakchango. Tini oro satai klaio, kisa kok sanani muchungo. Naidi, football thwngmani bisingtwi chini bwsak, chini belai khe sakni kaham wngo, chini bemar rok hamo, aboni bagwi tabukni chini je thwngkwrwng sikla je tabuk young generation rokno chwng teibo kwrwng kaham khe naithok khe twi dului sabo kwrwng, o kwrwngno teibo samungo phwnangnani bagwi chwng tini chini o chaitokmung. Hinkhe norokni tamo swngna muchung obono tei norok swngwi mano. Hinkhe borokno yaphari sina ang kisa, ha? Norok sasidi, ang sin, norok sin phatar thangsa norok sasidi ta. Hai doba? Norok sasidi. Yaphari sina khe. Sari. Oh. Sasidi. Belai khe hambai chini media friends rokno, chwngno omo hai khe jora kaham rimani bagwi. Especially thasing chini Soibir sir sai thaka, je nangmani o jaga wngnai, tei tamoni twi chwng khela chengkha, amorok sai thaka. Tei tabuk sana tongkho hwnkhe chini oro champion tei runners up bwswk wngnai, amorok chwng bwswk sanai. Chwng chini club tei chini Yamrok Trust ni wngwi chwng uansuk laina hakha, chwng champion no hwnkha hwnkhe 40,000, tei runners up hwnkha hwnkhe aro 20 rwnai. Tei aro kisisa rules tei details sawana, chwng abo mwthangjaknai hinkhe chwng so hai khe spike bai chwng mwthangnai. Hinkhe chwng oro salaina hakha chwng joto thwngnairok, tei khe bo chwng mwthangnairok, jeswk phano chwng aro players rokno hai mano, aro kuno chini wngkha kwrwi. Hinkhe aro je wngkha rule tongma hwnkha hinkhe aro decision, khelani mato hwnkhe chini referee ni decision wngnai. Tei joto aswk to chwng wngkukjakliya. Hwnkha hwnkhe thaising je Soibir sai thaka chini Sarat Chaudhary Notun Bazar ground o khela mwthangjaknai Simna o. Best of 11 and best Best of 11, 11. Buphuru simi obo start khaikha? Mo hwnkha hwnkhe, hwnkha hwnkhe tini simi start khaikha. Chwng omo tini simi phano entry fee rinai rok riwi mano, tei chwng oro contact number ri rinai. Entry fee hwnkha hwnkhe 2000, 2000 taka narwk laikha. Chwng bai kwrwngna hwnkha hwnkhe, number hwnkha hwnkhe 6009063056. Mo khe club secretary ni convener number kisa sai rikha de. Chini yang convener. 8787829157. Convener. Playground ni exact location bro? Shorod Chowdhury no ta, Notun Bazar. Simna. Simna. Sarik first inauguration ni dino hwnkha khe chwng prai 4ta ni simi mwthangna hinwi uansuklai tongo. Omo hai program hwnkhe chwng 12ta ni simi chengnai. Inauguration o sao sao no twi khainai. Inauguration dino Tripura hani joto artist, rwchapnai kwrwng tei chini actor actress bo joto Tripura hani thangbainai o dino. Inauguration ni dino. Tei norokni tini main ambition naharmung tamo o je mwthang? Chini ambition naharmung hwnkha hwnkhe chini area o kwbangma nwngmung chamung hamyarok bai gwdalwi tongo. Tei chwng amoni hoite kati rinani bagwi chwng bises kore chini naharmung amorokni bagwi nwngmung chamungni chwng bahai kati man chini siklarok. Tei khelao involve wngwi amo bai chwng hakchal wngnani a naharmungrok twino chwng o khelarok khlai. Nwngmung chamung hamyani kok jesuk saka ba, kaisa interview o obono kai phaikha, nwngmung chamung abo agini simi khaini. Buma buphasong nwngwi phaikha, bwsano sai maliya. Ei, o baba, ta nwngdi, hwnkhe nwng nwngma khai hinwi sajago. A je agini simi nwng phaimani, abono bahai khe norok betha khainai? Tabuk chini siklarokni uansukma hwnkha khe, bises kore tabuk addicted wng tongma khe chini drugs ni twiwi. Omo belai khe agini simi chwng nuk phaio, chini Hindu somaj rogo hwnkha hwnkhe chuwak maikham rok bai chwng mwtai rok tongma nugo. Kintu amo hwnkha hwnkhe aswk addicted wng phano aswk hamyani digi thaya ta. Mainly hwnkha hwnkhe chini drugs. O drugs no twino chwng kisisa, amono naharwino chwng o khela rok khlai man ta. Amo hwnkhe to belai addicted hwnkhe belai hamya. Tei datino amo thwinani lama ta. Tei kunu sungmung. Hambai hwnkhe, hambai. Aswk mane preparation kwrwi. 6 minute joto.